Mane dihun ke jungle kepan lo ke lapusi, athe kepan akaran kopilo. Nuri thema bo kelang tha. Thengpi aso si dodo yo, hala ko. Alo dalo, api talo. Oi, nang ta ledun elo pu. Dalo, nang ko. Aru ma dodun hai hede lo nang kloi nang. 25 si de. Ek, dui, tini, sari, pasta do oi. Kapu lang thai o nang tu tharve ot krai na ho. So hello everyone, kardom, welcome back to my another vlog. So pini a-vlog ke non arni kangsam si pangcheng ponjo. So nanglitum ta nanglangdun iknon, non si neli vlog ta pangcheng. Lapen kopine vlog ma, neli nang kana share kori po, so nanglitum nanglangdun iknon. Pen athe theklong neli paklang po. Oh, lahai ke theklong be. Di. Lake tharve kilik a-vlog si pini ke balik bomlo. Ruptali. Nang ma kilik. Yo, adho tharve kethu erle yo. Bo ke-ong. Oh, ke-ong yo. Pare dihun ke jungle kepan lo ke lapusi, athe kepan akaran kopilo tharve klu do ma tharve kiri pon. La jodi thinai masi tharve ta kilik jo. Atharve te ke-ong jo, op, oh. Koson lo lipol ke. Oh. Anke hedi, atharve ente ongpik anlo, sita cholong lele di dihun. Mane la ingki choche adha adha, e baha puri dun longlong hedi, chodun longpo, e baha puri dun longle, chodun longle la. Mane ingki choche di tibe tidi, ethe tidi ingki choche dodo lahai si. Mane kiri, pine dundun le hedi. Pu hem arep ta ke-ong soli. Balting van bilang bo? Ha? Nalo do hoto ne? Hapusi do. Nepu balting vanpo de ha. Balting enam sina ho. Tharve athe arong ke lele yo. Itum dak si me chinghi bi mati di. Ta me chinghipo. Atap ladak angsong no pome di dak he. Apine abi pin no. Athe ta ave, apha ta ave, arvo ta ave. Khurung vang le di. Lake arong lo yo. Laso arong ke netum morning walk kedam husi kevan jo. La yo. Kerang ke jir thip ang le yo, achu so se mande lo dak hedi. Okay. Puthu ta do keme, nuri thema bo kelang tha. Thengpi aso si dodo yo, hala ko. Alo dalo, api talo. So tharve aso si dodo, hala heta karlu po sai de lo. So non ma gene la balting enam le yo. Balting enam le nama tharve hum pulo. Hai, vanga puau. Oi, nang ta ledun elo pu. Barlo le kidi yo, barlo jiso ma. Lo manang long. Tangan tha. Choklo. Oh, serkuri amina sandal chenam selet ong ma phi sandal ji thon pi yo. Ba, bi ong bo mami sandal. Pu mama. Pu ate long hum dono pu yo. Nyala ini balting ini si barlo. Tharve kilik yo. Ase duri, ase duri. Di sini apa dia tadi dengan kok? Choklo de, dak dulu. Ai, di, di, di. Nang. Wow. Kiri, oh. Dak dulu. Oh. Tik, minggu. One, two. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Minggu kun keklo itu. Ai. Ai. Ai, ko thala. Ko pana. Dah, ko asar me kili kunta hirkan. Oh, oh, po dah. Oi. Dah. Apa ni lah, apa ni sih deh. Tapi baik tu noi na. Ai, sila. Tali. Nada bo hir ko bo mat. Dah, dah. Nako. Asa damri apo. Aru ma dudun hai hede lo nang kloi nang. Daman. Na mango chui ma jese. Chupo. Chui ma. Tomorrow hedi, tiffin box ke lale ponde lunch. Angkor hapu ke api do. Insect do bangai. Dah. Vang ho. Dah. Adi un ke ta laki mi dui ladak ve. La mango. Ho, mami an. An bino. To, Angkur ho. Mango. Hula to lagi baba ya, okay. Tangte lang. Asa to mango humuno da. Pu mango dolang ke ya? Serso. Hula le enam yo da. Go. Hapu bethe avelo ma? Nake Crocs ave ke? Crocs ave ke? Jo, laso balting, laso pachisi. Dak sabo ya. Lake dati le, lake ingki chuang lake, lake nang nang lo ke mama. Ya putro de na. Lai homo. Lik elo pute. Lik elo. So tali ta hala ot noi seperti. Oh, jili na eno yo. Un-e ma. Tarungo. Wah, pachisi de. Da. Bating mang ma? Lake nang ni ingki cho. Da, bating da ingki da. Cho lang tha. Sandal ave te di hala enti ho. Piha? Oh, ju. Dapat si chap jo. Jum kuri lang nang la. Ala ke mo next time pali. Arve theke meni di. Adalah. Ke labang ke. Ke ta ne cholong imu ke. Men me de titi. Thoi ingki cho-e titi kuba. La try lang lang nang lang ho. Baki an ke an le po bang osomar atum. Balting isi. Balting isi. Bason isi buba. Non labang let nang ho, men, mane ingki cho-e ni chuchi ni di. Ingki cho la chuchi dolo thai bebe, bosta labang let nang ho. Labang let nang ho de. Ho ho, kere ok lo. Theklong lo ya. Lagi di, jo. Ingki cho-e jo. Laso nang selo. Lapen ingki kecho ahin si di chodun duk le lep elo sapha elo na bai cho la. Nta tharve nang klo lang ya. Ai, thelo ke. Thelo. Ko nang klo le lo puta do yo. Tali puta tharve nang klo le lo oyo. Buhum thuno de. Ek, dui, tini, sari, pasta do oi. So non abangke finally osomar atum abang tharve kelep pupo ingni sar lo jo. Langnon atharve ante arji kelang me susu kali hedi. Sob ta akemen side te lo lapen athak pen ingki choche pinji ateng hedi. Bonsita nanglitum lang-iknoi ladak hedi. Kopi pitong nangkechon ne so tharve arlo pen. Lapen atharve ke dopiklo hedi, bonsita ladak pen akimi ke kelong komsomji. Lapen laso tharve ke hedi aluhi aphan mane bang ahem thondam nang pu matha nangne. Lapen aluhi ponpi nang pu matha nangne, aluhi ahem along hedi. Athe akimi kecholongle dak ke ingki kecho side te pu. Hem abang ke lapu le ponbom lang ponbom me me hedi. Lapen aluhi ha ahem ponpilo pulote hedi. Akimi tong long pone ke ingki choto long pone la mo therak me me nang pu hedi lasi aluhi hem kethonnamdelo mane anu kaprek hem kethonnamdelo la hem alongsi puchot le ponbom cho ponbomlo jo. Ingki cholang. pen adim itu. Wah, sini. Oh. Dah kecil lang. Aku lihat tuh nah. Hai, buang deh ya. Ini dak tadi. Ini kecolak palang di. Ten, ten, ten. Pi ke clean set aja. Sana. Lapen la than lang iknon, tharve kelep ekdom aning kacheparong hedi. Laso bucket bahurti lo, plengthup alo tharve ke, lapen arje ta kelang meme jo tharve hedi. Lapu cham-et pen, lapu ahu pen jat pensi chomeme lo, bonseta lason kecho nangnelo, kali se ingki si korpon vangvang pen hedi. Angki abang ke theklongle, halason kopine pi nangnak hedi, aki ke lasonsi theklonglo, jo lake lang iknon. Lasonsi do-o titi le hedi. Lasi atharve kelep ta leplut keleplelo, lapu leplir, leplir si keleplo he. Lapen isi le lep ta ingki chovang, isi le lep ta ingki chovanglo hedi. Ladak non kelep tang an ke 10 ta bak lep-etlo hedi, la-an pen ta lang iknon jo. Plak ni plak thom vet kelong, lapen angki ta nangchon-etlo jo. Pine pi nangnak aki ke lasonlo. Lapen laso tharve ke hedi nelitum an pensi choponji, an kecho ahut hala thoithe le kechoponpon ason hedi jo, lasonsi choponpo. Lapen nanglitum ta lason an kecho tharve pen kecho nangli ning dok ma dokde ma mo comment along than pachini ik tha. Nelitum ke ning hangpik long. Tulai tha, laso tharve abang keme hedi, a-color ta he, tering ma hedi, langmesen. Lasi non abang ke akimi longchelo hedi hon. Ephar ke ingki cholo ke-o, ingki chochelo ke-o. Kapu lang thai o nangtum tharve ot krai ho. Tharve ingki ingki cho-et si. La talin abang khok nali tharve thup lo ke kat chu ye chon. La le lep lap ta hala kasui sita ve ibo. Dolang ma ta ha, song dolang ma. Ayo, nangpaklang po yo. Soni tharve lo te. Ajo si choni light off check si choni lahai ke. Korpon lam lam. Pini tumi kimi me khenoi puta. Kimi. Wah. Iphar ke, itu ke. Pui kimi me kheno. Ha? Khenoi. Oh, khenoi.